Okay. Poiss ja liblik. Metsaga põhjatuult eest varjatud aasal kasvas ilusal kevadel palju lillesid, aga asjata ootasid need noppijad ja nii mõnigi oli oma öilmed enne oodatava tulemist poetanud. Sumises küll mesilane, aga see ei noppinud, lendles liblik, aga see ei murdnud. Ja juba hakkasid lilled loodust kaotama ning nulisedes pöörasid nad Jumala poole. Ja Jumal saatis nende juurde poisi, kes lilli armastas ja neid heal meelel noppis. Ja kui poiss aasale astus, tuli lilledesse suur rööv ja nagu ühest suust hüüdsid nad. Nopig mind ja nende magus lõhn täitis rõhku. Joovastuses lähenes poiss esimesele lillele ja juba sirutas ta käe, et seda murda, kui liblik lendu tõusis. Tükk siivi teine sametit ja siis nagu kalliskivi sädemed lumehelbel petlik helb. Niisugune oli liblik, kui ta tiivu lõhitas. Ja ainult pisut lendas ta edasi, jällegi lillele laskudes, kus ta oma tiivad päikesepaistel laiali ajas. Lase, ma võtan su kinni, ütles talle poiss lillesid unustades. Püüa, vastas liblik, ega haiget tee, vaatan ja lasen jällegi lahti. Püüa, ma ei puudutagi, ainult vaatan lähedalt, rääkis poiss härdalt. Võta kinni, siis võib kõik. Ja poiss hakkas püüdma. Esiteks siivis ta salaja liblikale lähemale, aga vaevalt sai ta mõne sammu astunud, kui liblik juba teisele lillele viugles ja nagu narrides oma ilusat tiivule juutas. Poiss sai kärsituks. Arvas jooksmine püsimata taga ajamine, samm siia, teine sinna, hüpped paremale, teine paremale poole, üle metaste ja väikeste pöörsaste, ikka põiklejale liblikale järele, kes kord lõunasse, sest samast põhja, kord madalasse lillede sekka, siis üle päikese poole vilmendas. Ikka edasi tormsed poiss ja liblik, üks oma painduvaimilede järgel, teine tiibadel, siidinas sametina kalliskividena säravaja. Ei väsinud põgeneja ega jäänud taga arvaja. Viimaks tõusis liblik kõrgele ja lendas üle metsa, mis aasa põhjatunud eest varjas. Alles nüüd jäi poiss hingeldades seisatama ja vahtis äreval pilgul palavikuna kalgil liblikale järele, nagu loodaks ta tema tagasi tulekut. Aga kui poiss nõnda seisis ja üksisi metsa taha vahtis,